Entonces me encuentro aquí en la 106 de North Carolina, 95. 95. Les voy a demostrar para que tú veas qué bonito está esto aquí. Para si vienen algún día por ahí, se paren por ahí, se den la vuelta. Así que mi gente, no vaya. Ah, mi gente, mira. Mira cómo está eso. Qué precioso. Está bien bonito. Mira, Rolo, para que te anime, compra tu camino. Mira, a mi hermano, si no le interesa, me debe saber. Para todos los camiones, mira esto. Mi enamorado me tienes. Todos los camiones, cualquier color, cualquier marca, para el gusto de la gente, ¿verdad? Para el gusto de la gente. Mira qué bonito está eso. Ya mismo les sigo mostrando más cositas. Mira los asientos. Los asientos. Qué bonito está esto. Me gusta. Es un trailer, mi gente. Diseño ahí. Un trailer. Mira qué bonito está el asiento. Pero creo que no dicen precio. Qué bonito está, mira. Rolo, un asiento esto es lo que te hace falta tú, que siempre te estás quedando, que te duele todo. Ese que es un musito, mira. Es que es el Kenwood. Miren eso, miren. Bonito está el Kenwood. Miren eso. Bombecito. Esta caja me tiene enamorado. Pero vale. Esta caja me tiene enamorado, pero vale 894 dólares. Qué bonito está esto aquí. Esto está chévere también, ¿no? En 579. Mira. Esto es para que choquen con los venados por ahí. Mira cómo están las pipas ahí. Mira qué bonito está esto. Está bien bonito eso. Te voy a enseñar el Peterbilt ahora. Está bien bonito el Peterbilt. Mira qué preciosura de camión. Mira qué preciosura de camión. Mira. El Peterbilt, mira. Mira qué bonito está ese camión, mira. Está bien bonito ese camión. Miren eso. Miren eso, gente. Rolo, anímate, comparte un Peterbilt, que es lo que tú quieres. Miren eso. Qué bonito está esto.
¿Usted cree, mi gente? Camioncito para la venta también, mira. Qué bonito está guagua. Una Dodge. Más guagua, mira. Así de año que es. Ese año que es, pero esto es súper viejísimo. Qué bonita está. Increíble. Bonita está. Bien bonita. Bueno, me estoy despidiendo ya. No se olviden darle like, darle a la campanita y compartan. Así me ayudan a crecer el canal. Así que me cuidan, mi gente. Hasta la próxima. Chao, chao.